Xong trình quỳ. Ông nhìn ra bà ca mà to cách nó tí vị thí sao nà ca. Sao nà ca nơi thay ní ông nhìn ra nâng mà to sẽ đạp sẽ khay cam xạ xây pi TCW 1336 សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សម្មនាការនៅថ្ងៃនេះក្លាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែលោកលីវសវណ្ណាមេធាវីជាតិការពីក្តីលោកនួនជីអវត្តមានដោយមិនដឹងពីមូលហេតុហើយដល់ឡែកលោកនួនជីមានវត្តមាននៅបន្ទប់ខំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្មនាការនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្មនាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជីបានប្រកល់ដល់ក្លាមជីរួ
TCCW 1036 PTCCP 1064 ដើមដឹងរូបនេះមានវត្តមាននៅបន្ទប់រងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះសូមអរគុណលោកធានអរគុណលោកស្រីខ្សែកុលវិធីជានិមងនេះអង្គជំនុំជម្រះសម្រេចឬសម្ដៅសូមរបស់ជួនជាប់ចោតនួនជាជំនុំសិនអង្គជំនុំជម្រះបានទទួលលិខិតសូមរបស់បងសិទ្ធចូលរួមសាវនាការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សាវនាការនេះរបស់ជួនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី22ខែកញ្ញាឆ្នាំ2006ដែលបានបញ្ជាក់ថា ដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសាវនាការនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបងសិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សាវនាការនៅថ្ងៃទី22ខែកញ្ញាឆ្នាំ2006នេះមេធាវីការពារក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបងសិទ្ធនេះថាការលះបងសិទ្ធនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបងសិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុង
ายบางคืนกำนัดให้ปินนิดสกปรกจุนจับเจ้านุ่นจีได้ทุลังได้กรุเป็ดประจำกาปินนิดพิบาลไทยตอมสกปรกจุนจับเจ้าเนื้ออวตะก้อจดไงที่มาไปปีใครกันยาชนะปีปอนต์ดับประมุ่ยมันกัดผมกอลธาสถานพิบสกปรกระบบลูกนุ่นจีไทยนี่มีนาการะมันอ้างกุยยูบ้านโดยซาชื่อจึงเกะหนึ่งบนมุกหนึ่งบ้านพระดานุสาธาสมอยองจุมเรียนอนุญาตไอ้ดวงนุ่นจีโจร่วมตามดามเกณฑ์นาคาสาวนาคาปีบรรทุกทางกรามซาสาวนาคานี่ไอ้เรื่องมูลฐานนี้หนึ่งยงตามบทบัญญัติในวิธีไปสมุยปรามในวิธีเตะขนมในอวตกองยมราชยุลปรมในงานนี้เราจุนจอบนุนเชียโจร่วมตามด้านการยมนาคาสาวนาคาปีจุ่มไงปีบรรทุกคุมครูนมวยทันในคังกรามซาสาวนาคานี้ตามระยะอบกอสาวตัวสำหรับระยะปีสาวนาคาเป็นมือทั้งไงนี่มังกรไปบุกลึกในสาวตัวจอบประปอนสาวตัวสำหรับจุนจอบนุนเชียไอโจร่วมตามด้านการยมนาคาสาวนาคาปีจุ่มไงปีบรรทุกครูนมวยคุมครูนมวยทันในคังกรามซาสาวนาคานี้ต้องระยะปีในการยำนาคาสาวนาคาสำหรับไงนี่ จิมโตมุดนพดอวิติกาดอดำนางสะปีญาบรรโตตังสมนูตสะใสองจุมเรียประกาศศึกได้สำหรับตัวมดเตียโตนังกาก็หายสะใสปีทีซีดับเบิลยูมีปอนหกสิบแปดในไทยที่ดับใบขายกันยากนำปีปอนดับประมุ่ยองจุมเรียบรรจุดำนางดอพิกีถาองจุมเรียกับปุ้งปิจารณาโครงการก็หายสะใสมันไทยมือจิตมือรูปจิตเตะโต้นองไฮต์และคณะในจำนวนประดับประบุคือสะสีปีทีซีดับเบิลยูมีปอนหกสิบแปดหนึ่งบานสนาออยพิกีทัวการก่อนสมกรหรือปัญหานี้มันต่อปีบานสนาการก่อนสมกรบอกพิกีนี้ในไทยที่ตับแปมใครกันยาดุเมกองเรียสสมรักก็หายสะสีปีทีซีดับเบิลยูมีปอนหกสิบแปดหนึ่งน้องอมลองฮะองไฮต์และคณะในจำนวนประดับบุตรให้นักสนับสกัยกัมก่อนในกราวทั้งไงที่ดับเบิ้ลไคตัวล้าชนะปีปอนด์ดับประมุ่ยสำหรับระยะปีปีทั้งไงสัปปิญญาหนึ่งประดามตั้งสนุนตัวสะใสรูปนี้มุนเปลือกยิบเสียงเตียนให้ดิฉันกำหนดให้
ในการสลับจังไรเปียปอนสะใส่รูปนี้ตรบานตัวยกที่เอกสารพอตังโดยมีเลขเอกสารด้วยขังกล่าวนี้อีใบรอยดอกผมบุญสลักใส่สบใบจอยใบจอยผมบุญกันนอตกิเลสอีใบสลักดอกผมมวยด้วยเขาสมเปิลเอกสารอีใบรอยดอกผมบุญสลักใส่สบใบจอยใบจอยดอกกันนอตกิเลสอีใบสลักดอกผมมวยด้วยเขาสมใบเอกสารอีใบร้อยดอกผมบุญสลักใส่สบใบจอยใบจอยดอกมวยกับนอตกิเลสอีใบสลักดอกผมมวยร้อยหกสมบูรณ์องค์จุลเรศก็สมกอลทางกับนอตไทยในการสลับจำลายจากใบนี้มันจะถากการสลับจำลายสะใส่ปีทีซีดับบลูมวยปอนหกสปรัมจากบานทอดสมเลงหรือทอดวิดโอให้องค์จุลเรศนักดอสไลปัญหานี้ในขนมปีสัมสอบสองอันสองอันให้จีเลียและอัศน์เชิงในขนมปีสัมสอบกังบุกจิมต่อองค์จุลเรศสมดอวิตกาตือตำนางสัพเรียมันต่อสมนุตเลสะใส่รูปนี้สมเชิงรูปเรียThank you, Mr. President, Your Honors, Council, and Mr. Witness. I wanted to follow up with you on a few questions about the trip to Phnom Penh that the Defense Council asked you about yesterday. How long did it take for your groupto drive from Battambang to Phnom Penh. ឲ្យក្រុមរបស់លោកហ្នឹងធ្វើដំណើរពីបាត់ដំបងទៅដល់ភ្នំដិនហ្នឹងត្រូវចំណាយពេលអស់ប៉ុន្មានម៉ោង នឹងចេញយប់បងចេញយប់អត់ដឹងមកផងដល់នោះភ្លឺមកAnd how many vehicles or trucks were in the group, the convoy that you traveled with? And do I understand correctly that one of those vehicles was a big GMC truck? Rất dân thông mùi nâng cư dân dễ âm xê mình chăng ấy. Ba. And what was the second vehicle? Xâm nô cho rất dân tí bí cho rất dân bập hết ở vầy đài. À, xíp bằng.Did you go through Phnom Penh on your way from Battambang to Phnom Penh? បើឆ្លងកាត់ភ្នំពេញដែរទេពីបាត់ដំបងទៅភ្នំដិនលោកមានត្រូវឆ្លងកាត់ភ្នំពេញដែរទេប៉ុនឆ្លងនឹងយប់ខ្ញុំមើលដែរមកស្គាល់ហ្នឹងបើយប់ចាញ់មានបាត់ដំបងមកDo you know whether or not Thanim had obtained travel passes from the center for your two vehicles to travel through Phnom Penh, travel from Battambang down to Phnom Penh? មុនក្រុមរបស់លោកហ្នឹងធ្វើដំណើរពីបាត់ដំបងទៅដល់ភ្នំដិនហ្នឹងខ្ញុំអត់សូវដឹងដែរWhen you arrived in Phnom Penh, you said it was dawn. Did you get outside of your vehicle and do anything while you were there? Or did you remain in your vehicle? Look, no, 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 no,And how long in total were you in Phnom Penh before you returned? តើលោកស្នាក់នៅភ្នំដិនអស់រយៈពេលប៉ុន្មានដែរមុននឹងលោកត្រឡប់ទៅវិញអត់ស្នាក់ហងមកវិញ
giúp trên mà bệnh viện về ngay. Now you testified yesterday that you didn't travel with Thanem when you went to Phnom Penh. He had left Bat Mbang at 9 a.m. in the morning, and you left at night. When you arrived in Phnom Penh, did you see Thanem and talk to him there? Since he didn't travel with you, do you know whether Thanem was even there in Phnom Penh when you arrived? My question is, did you see him in Phnom Penh while you were there? I was told that Now, you testified yesterday that the uniforms that were picked up, you described them as Vietnamese military uniforms, bluish in color. During the time you worked with Thanem, did you ever hear whether the leaders of Democratic Kampuchea were trying to put spies or agents within Vietnam to find out what was going on there? Did you ever hear anything on that subject? Let me turn to another subject, Mr. Witness. You testified yesterday that one of your assignments while you were in the sector military in the pre-April 75 period was to spy on Lon Nol barracks. You identified one location as Da Nang. When the Khmer Rouge took power on 17 April 1975, what happened to the Lon Nol officials and soldiers, especially those who held ranking positions? Do you know what happened to the Lon Nol soldiers who were at the barracks that you had been spying on? Okay, I want to focus on the period immediately after the Khmer Rouge took power in 17 April 1975. I want to just ask you about an excerpt in a book that was written by Tet Sambat. This is E3/4202, E3
ERN Khmer 002 5832 English 007 57 552 French 008 49 472 This was a book written based on his interviews of Nunchea, and in this excerpt he's discussing Nunchea's hometown, which we talked about yesterday, Wat Khor. And this is what was written, quote, his hometown also suffered devastating losses. Many pilots serving in the government air force lived in Wat Khor, and most of them were killed during the Khmer Rouge years. Did you ever hear anything, Mr. Witness, about the pilots who had served in the Mon Nol Air Force in Wat Khor, Nunchea's hometown? Did you ever hear anything about that? Let me move to another subject that Defense Counsel asked you about yesterday, and that was an individual went by the revolutionary alias Hom. And I wanted to, do you read, Mr. Witness? Well, let me read to you. There is a telegram. That's in evidence, Your Honor. This is document E3/1208. It is a telegram that was written by Thanim on the 21st of December 1977 to two respective Ankar 870. And the last sentence of this telegram reads as follows, quote, I wish the security to ask Hom, who is responsible for zone military logistics, as soon as possible, so that all of his connections are identified and arrested. The Hom that you spoke of yesterday, who had been part of the Northwest Zone General Staff, was his assignment or his position the chief of logistics or the chief of the Zone Military Economics? Let me read to you what you said in his in your OCIJ interview E3/9581@answer67. You were asked about Hom, and you identified three people you knew who had that name. And this is the third person who went by the name Hom. And this is what you identified as his role. Quote, he used to be a military commander, but as he was aged and injured, he was assigned to take charge of rice and ammunition warehouses in Salakrau, east of Pailin. Is that the Hom that you were talking about yesterday with Defense Counsel? Was that his position? And do you remember whether he held the title of chief of
đăng thà zone military economics got miền căn tu nị tí chi prothien khang phnai phoh phe nung setakich robos phumaphie dai rư te nhưng mà đăng bong bong sum chinh lu mi tu vi ka pi lu mung chi. Yes, thank you, Mr. President. I might be mistaken, but the telegram that was referred to by the prosecutor doesn't talk about home, in the English translation, home. And French is home. I just was informed, but in my English version, it says som with an S. Cầm nọt ai này chia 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 bị sa ông lấy sẽ xe ta xong old version I have the one off right off of Zylab with the E3 number on it and it says dục trên bị Zylab cứ ách xa ơ bấy cứ chung một hòm chào quang phán thì nhóm có miền chung một hòm ở chẳng này nhóm miền ơ bấy lờ mùi pi yes it says xong with an S xong bằng bấy và đôi khi thế. The Hom that you remembered that had been part of the Northwest Zone military that you remember, is he someone who survived the Khmer Rouge regime or someone who was arrested and disappeared at some point during the regime? The reason I ask you, Mr. Witness, is this telegram is a request from NIM asking about his interrogation, the interrogation of this person who had been responsible for zone military logistics. And in the S-21, number 1791 on that list, 1791, 36-year-old male, named Kim Nor-hee, alias Hom, identified as chief of Northwest Zone Military Economics, who entered S-21 on the 13th of October 14th of September 1977, Did you know Hom's full name? Do you remember whether Hom, who was in charge of the rice and ammunition warehouses you identified in your interview, whether his full name was he or he, Hin, alias Hom? ឬ ក៏ ឈ្មោះ ហ៊ី ឬ ក៏ ឈ្មោះ ហ៊ីន ហៅ ហម អញ្ចឹង លោក ស្គាល់ ឈ្មោះ ពេញ របស់ ហម នេះ ទេ ទាំង ជីតា ផង ជីតា អាច ស្គាល់ ទេ បង បើ ហម គេ ថា ហៅ ទៅ ហម ហម ខ្ញុំ ហៅ តាម គេ ទៅ Last subject I want to ask you about, Mr. Witness. Are you able to tell the court what happened during the Khmer Rouge regime to the Vietnamese people who were still living in the bottom Bang province? What happened to Vietnam? I ask you as one of the another one of the reports that was sent by Tan Im to the party leaders in Phnom Penh, that is in evidence E3/863, it's a telegram or report dated 17 May 1978, less than a month before the time of his arrest. And in this report to
The meeting raised a question about how to decide on the elements of soldiers from previous regime and the yun with Khmer spouses and the half-breed Khmer yun. Regarding this issue, the meeting would like to ask Hong Kong 870 what to do with them. Whatever Hong Kong decides, please give instruction. End of quote. First question, Mr. Witness, do you remember during the time you worked with Tanim, whether he reported to and received instructions from the leaders in Phnom Penh? Did you ever accompany him to Phnom Penh? No. Talut thlop dael chun damnae te nyum mok Phnom Penh te. Ot de bong. In the same telegram, which as I said is written less than a month before his arrest, Tanim wrote the following at the bottom of this, I have already received a telegram which advised me to take a rest at the hospital. An illness still exists, especially irregular blood pressure, which is up and down all the time. I have had a lower back pain for 2 to 3 days. I'm not able to sit and walk. And he continues on. And he says that if the illness becomes more serious, he will go seek treatment. Does this refresh your memory? Do you remember whether in 1978, near the time he was arrested, whether Nim was in poor health at the time? Thank you, Mr. Witness. Merci, Monsieur le Président. Bonjour à tous. Nous n'avons pas de questions. Oui, merci, Monsieur le Président. Est-ce que vous pouvez nous expliquer d'où sont venus ces uniformes que vous avez vus? Ils sont tombés du ciel, qui est-ce qui les a amenés? ខ្ញុំអត់ដឹងដែរផងគេយកមកខ្ញុំគិតថាត្រឹមទទួលមកដឹងណាយកមកដឹងដឹកមកឲ្យខ្ញុំដឹកមកបាត់បងវិញ
pour les recevoir, monsieur. Ou alors ils étaient laissés sur place. Alors, qui était-ce? Vous dites, je les ai vus amener ces uniformes. Vous les avez entendu parler? Est-ce qu'ils étaient habillés en noir? Est-ce qu'ils avaient des uniformes vietnamiens? Est-ce qu'à un moment quelconque, pendant le temps où vous étiez à Phnom Penh, vous avez entendu des gens parlaient du vietnamien? Est-ce qu'il y avait avec vous des équipements radio pour communiquer? Qui était avec vous pendant le voyage? Dans votre véhicule, qui était avec vous? Et qu'est-ce que ces personnes-là vous ont dit? Qui est-ce qui conduisait le véhicule? C'était vous ou c'était... Donc, si je comprends bien, vous faites le trajet de nuit avec deux autres personnes. Vous traversez pratiquement tout le Cambodge. Vous arrivez à Phnom Penh, vous n'avez pas échangé un mot. Vous restez sur place. Puis vous revenez et vous repartez le soir même. ពេលល្ងាចឡើងត្រឡប់មកបាត់ដំបងវិញហើយអត់មាននិយាយគ្នាមួយម៉ាត់ណាទេលោកចង់និយាយអញ្ចឹងខ្ញុំមិនចេះឡើយបងឯងនិយាយថារឿងដែលគេដឹកអីវ៉ាន់មកបើនិយាយគ្នានិយាយថារឿងអីវ៉ាន់ដឹកមកអត់ដឹងទៀតនិយាយអីផង. Bien. Alors, avant ou après, avez-vous discuté de ce qui s'était passé, de qui avait amené le matériel et des raisons pour lesquelles ce matériel avait été amené?
ăn nữa không? Mình dễ thế. Et vous aviez peur de faire un tel voyage et de voir ce type de matériel échanger? Qu'est-ce que vous avez pensé? Le procureur vous a posé une question ce matin par rapport à vos Vietnamiens qui pouvaient résider dans la région de Battambang. Savez-vous s'il y avait des personnes d'origine vietnamienne qui habitaient la région de Battambang avant le 17 avril 1964 ou après le 17 avril 1964? Thay thì đọc rằng Pimesa cho nam một con buồn rồi chất sắp rám hay nâng cao thì ngay đọc rằng Pimesa cho nam một con buồn rồi chất sắp rám đại rủi tế. Mắt đăng đi vòng. Còn nhóm này sao đau thế nhóm nói lấy được cái lấy. Nhóm ôi đau. Et lorsque vous accompagnez Tanim, est-ce qu'il vous est arrivé de l'accompagner sur des sites de construction de barrages? Est-ce que vous avez eu l'occasion d'aller, par exemple, sur le site de Trapean-Tmadam? Je ne comprends pas très bien. Vous l'avez accompagné où, monsieur Tanim? Qu'est-ce que vous visitiez avec lui? Est-ce que vous avez vu des visiteurs venir rencontrer Tanim? Et est-ce que vous savez s'il y avait des ennemis dans la période du Kampuchea démocratique qui était considéré comme étant des ennemis? Donc selon vous, vous ne savez absolument pas s'il y avait certaines catégories de personnes que les dirigeants du Cambodge démocratique pouvaient considérer comme étant des ennemis. Est-ce que vous savez, par exemple, s'il y a des gens qui ont essayé de s'enfuir en Thaïlande pendant la période du Cambodge démocratique? Et
Est-ce que, selon vous, par rapport à du Cambodge démocratique, il y a des gens qui ont souffert de la faim? Nous avons souffert de la faim, nous avons souffert de la faim, nous miền đây cả lái nhưng mà cả lái nó chuyên lái nó ngon et vous l'avez vu cela ta lúc miền miền khơi nhé miền mà khơi cái ăn clean đấy hay ta lúc rụp lục toán này ta lúc miền ăn clean đấy hay phụ kê nó hay đây bàn kia ăn clean thế về rừng bãi bãi cái bãi của nhóm bãi bãi một ngày tao một pel rồi một cất đa chụp cất tới một cái lái thuyền là bò thôi là bò nó bãi Vous n'avez pas répondu à ma question, monsieur. Je me demandais, vous avez dit qu'il y avait des gens qui ont souffert de la faim. Je me demande pourquoi ces gens ont-ils souffert de la faim. Je me demande pourquoi ces gens ont-ils souffert de la faim. Il y a des gens qui ont souffert de la faim. Bien. Donc, en fait... Tout était parfait pendant la période de Kampuchea. Long robot Kampuchea chia thập tài nó cứ ăn miên pa nhà vây từng ó cứ ở vây từng ó sau đó là ó ắt cho ăn miên khmắng mà nu từng ó kia nhằm cướp cướp hộp cho cướp cướp chăng rồi chăng mày ấy xong chơi luôn mày thì non chơi Yes, Mr. President. I know it's very difficult for Kampuchean to hide his bias. It's easy to hide his bias. But it's easy to hide his bias. But it's easy to hide his bias. J'essaie de comprendre ce que veut nous dire ce témoin. Đang nhâm chăng vô là vì đại sạ xây nâng quan này dễ, đặc biệt là mấy thứ gốc về hay nhâm chăng ở quạt chay nâng sầm nuốt nhom. សរសេរឆ្លើយតាមសំណួររបស់លោកចក្រម Je vais poser une question plus ouverte. Alors, avez-vous remarqué qu'il y a eu quelques problèmes que ce soit pendant la période de Kampuchea démocratique? Si oui, quels étaient ces problèmes? Bien, mais écoutez, je pense que je n'ai pas d'autres questions. Bạn nhóm ở sầm nua xua từ lục hải lục dạ sấy sầm ở quân lục bờ thiền. Học quân lục trạch rắm sầm chinh lục sấy lục mì thập vi ca pi lục kêu sầm phón. Merci, Monsieur le Président. Bonjour Monsieur le Témoin. Je m'appelle Antagissé, je suis avocat international de Monsieur Que Sampan. Et je vais me limiter à des choses que vous saviez pour les avoir personnellement, notamment votre travail, votre garde du corps, chauffeur de messagerie, de tannin. Tout d'abord, je voudrais revenir sur quelque chose que vous avez dit hier. Vous avez indiqué que dans l'unité des gardes de Nîmes, il y avait trois gardes qui étaient proches de lui et quatre dont j'ai compris que vous faisiez partie.
ហើយនឹងមួនអ្នកទៀតធ្វើការនៅខាងក្រៅតើខ្ញុំរៀបរាប់ជូនលោកស្ដាប់អំបញ្ញមិញហ្នឹងត្រឹមត្រូវតាមពាក្យសម្ដីដែលលោកបានលើកឡើងកាលពីម្សិលមិញដែរឬទេ J'ai cru comprendre et je vais vous demander de me corriger au niveau de la prononciation que parmi les proches de Tanim, il y avait un certain Chouk. Chouk, pardon. Je crois que c'est le nom que vous avez cité en disant que c'était un messager, je crois, un certain Chouk. Trâu thế, lúc xa xây. Vous avez également indiqué hier que l'endroit où Tanim habitait était différent de celui où vous habitiez. La maison où vous habitiez était à quelle distance de la maison de Tanim? Je suis de Tanim. Dans cette maison dans laquelle vous habitiez, est-ce que tous les gardes habitaient avec vous, à savoir les trois qui étaient proches de Tanim et les quatre autres dont vous qui étiez plutôt à l'extérieur? Quand vous dites eux, de qui parlez-vous? D'accord. Et où est-ce que ces messagers personnels habitaient? C'était dans une maison mitoyenne de celle de Nîmes? Ou est-ce que c'était juste à une distance plus proche que les 50 mètres d'où était votre maison? D'accord, donc si j'ai bien compris, les trois gardes du corps qui sont proches de lui habitaient dans la même maison que Tanim, c'est bien ça? D'accord, donc maintenant je voudrais une question complémentaire par rapport à la Jeep pour conduire Tanim à différents endroits. Ou est-ce qu'il y avait, est-ce que parfois il arrivait à Tanim de partir uniquement avec lui? Je
D'accord, donc en fait, si je comprends bien, quel que soit l'endroit où vous alliez, vous étiez toujours dans un véhicule différent de celui de Tanim. Est-ce que j'ai bien compris? Bah, bah. Bah, bah. Donc, mon autre question, pour revenir à ma question précédente, les trois gardes du corps que vous avez évoqués comme étant les plus proches de lui, est-ce qu'ils étaient systématiquement dans le véhicule de Tanim lorsque celui-ci sortait? Est-ce qu'il partait toujours à trois ou est-ce qu'il y avait une rotation entre ces gardes du corps? Je vais peut-être poser ma question autrement parce que la réponse ne fait pas sens. Est-ce qu'il y avait une rotation au niveau de ces gardes du corps? Ou est-ce qu'ils étaient toujours tous les trois ensemble? D'accord. Je voudrais maintenant en venir ces éclaircissements. Ce jour-là, le matin, est-ce que vous l'avez vu partir? Vous dites quand on est venu vous dire que vous deviez vous rendre à Phnom Penh, Tanim était déjà parti, c'est ça que vous voulez dire? D'accord, donc moi ma question c'est est-ce que vous l'avez vu physiquement partir? Est-ce que vous avez simplement vu ces hommes venir vous donner l'information ou est-ce que vous l'avez vu monter dans le véhicule pour partir? Je pense qu'il y a encore un problème d'interprétation. Vous l'avez vu monter dans le véhicule et partir, c'est bien ça? Oh, regarde, là, non, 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 non,
qui est venu vous donner l'information sur laquelle il fallait vous rendre à Phnom Penh pour rejoindre Tanim. Vous vous souvenez de son nom? Donc, Skol Chumou Kwade, Cham Chumou Kwade. Cham, bon. Je m'appelle Kai. Répondant à une question de monsieur le juge Lavergne, de mes notes tout à fait récentes, je peux comprendre que lorsque le juge Lavergne vous a demandé si vous aviez peur de faire ce trajet, que quelqu'un vous aurait dit qu'il n'y avait pas à s'inquiéter parce que c'était vous partiez la nuit. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition? Qui vous a dit qu'il n'y avait pas à s'inquiéter parce que vous partiez de nuit? Donc c'est Kai qui vous a dit ça. Est-ce qu'il vous a dit que c'était Tanim lui-même qui avait demandé que vous partiez de J'en viens maintenant au moment où vous avez dit à Phnom Penh, donc vous dites que vous vous souvenez plus à quelle heure du soir vous êtes parti, mais que vous arrivez là-bas au petit matin. Quand vous êtes arrivé au petit matin, qui avez-vous trouvé sur place à Phnom Penh? Donc, Vous avez indiqué, je suis désolé, j'ai oublié le nom de ces personnes, qu'il y avait deux personnes dans votre véhicule. J'ai compris que vous étiez trois. Ces deux personnes, est-ce que c'était également des gardes du corps comme vous qui travaillaient à l'extérieur? J'ai bien compris cette partie de votre déposition. En fait, la question complémentaire que je posais, c'était de savoir si les deux autres personnes dans le véhicule, en dehors de vous, étaient également des gardes du corps, qui faisaient partie des quatre de l'unité qui étaient moins proches de Tanim. Ou est-ce que c'était d'autres personnes que les gardes du corps de Tanim? Ça n'a pas de nom.
Donc, si je comprends bien, les deux autres personnes qui étaient dans votre véhicule, c'était des personnes qui étaient proches des Tanim qui faisaient partie des trois de la garde rapprochée de Tanim, c'est ça? C'est ce que j'ai compris en français, mais il y a pas de problème, je vais clarifier. Il y a eu un problème dans l'interprétation, en tout cas, je n'ai pas bien compris votre réponse. Est-ce que vous pouvez indiquer qui étaient les deux autres personnes qui étaient dans le véhicule avec vous, quelles étaient leurs fonctions? D'accord, donc j'ai besoin juste que vous me précisiez que tout à l'heure vous avez indiqué que dans le groupe des messagers et des gardes corps, il y avait trois qui étaient proches de la garde rapprochée de Tanim, et qu'il y en avait quatre dont vous qui étaient un peu plus éloignés de travailler à l'extérieur. Ma question c'est de savoir si les deux qui étaient dans le véhicule faisaient partie de la garde rapprochée ou faisaient partie de votre groupe de messagers qui travaillaient plutôt à l'extérieur. Est-ce que vous comprenez ma question? Donc, puisque vous comprenez ma question, est-ce que vous pouvez m'indiquer si les gens qui étaient dans votre véhicule étaient de la garde rapprochée ou plutôt de votre groupe de garde extérieure? D'accord. Dans le véhicule dans lequel vous êtes allé à Phnom Penh, qui était avec vous? C'était des gens du groupe, des proches, des gens du groupe de l'extérieur? Ça, j'avais compris que vous aviez parlé du premier et du deuxième groupe en général. Là, je vous demande, ce jour-là, en particulier, lorsque vous étiez à Phnom Penh, est-ce qu'il y avait que les gens de votre groupe des extérieurs ou est-ce qu'il y avait aussi des membres de la garde rapprochée? En dehors des gens que vous avez vus qui, qui ont en tout cas remis le matériel aux personnes qui sont sorties du véhicule, est-ce que vous avez vu d'autres gens que vous connaissez en dehors des personnes qui ont remis le matériel? Est-ce que vous avez vu d'autres gens que vous connaissez?
khơi phải nhóm ăn cơm kì bông nhóm đã đặt nó đã chành mà vừa chành vừa lán nhóm bắt đầu chết lán đã chành vừa lán đâu cái lại cái ti trong xe như thế nhé chỗ đã cái lại tiền ra đấy Une autre précision. Est-ce que j'ai bien compris que lorsque vous êtes parti ce jour-là, vous êtes parti en suivant un autre véhicule. Qui y avait-il dans cet autre véhicule? Vous avez indiqué que dans votre propre véhicule, il y avait vos collègues qui étaient moins proches de Tanim que les autres. Mais qui y avait-il dans le deuxième véhicule? Enfin, dans celui que vous suiviez. Et quand dernière question avant la pause, Monsieur le Président. Quand vous dites que, Ma question était de savoir est-ce que vous vous souvenez qui était dans l'autre véhicule, celui dans lequel vous n'étiez pas. Monsieur le Président, si vous souhaitez marquer la pause maintenant, je poursuivrai à la fin. Je vous en prie. Yes, thank you, Mr. President. Normally, I don't object on time issues, but this Merci, Monsieur le Président. Je ne sais pas si le signe de montre que me m'indique que Madame la juge femme c'est de savoir combien de temps j'ai besoin ou s'il faut que je...
make a decision. Je pense que pour ma part, je pense que j'en ai encore une quinzaine de minutes et mon confrère concerné m'a dit qu'il aurait quelques questions complémentaires également. Monsieur le témoin, vous avez compris que notre temps est compté, donc poursuivre. Je vais donc aller au retour, quand vous avez chargé le matériel, que vous l'avez mis dans le véhicule, vous avez indiqué que vous avez repris la route, toujours de nuit, pour rentrer sur Battambang. Première question, qui vous a demandé de prendre la route de nuit? Quand vous a-t-il dit cela pour le retour? Ou est-ce que c'était, à quel moment est-ce que vous avez eu cette information que pour le retour, il fallait aussi partir de nuit? Vers 5 heures de l'après-midi. Je comprends de votre déposition que c'est à 5 heures de l'après-midi, lorsque vous étiez à Phnom Penh, que vous avez reçu l'instruction de partir de nuit. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition? Qui vous a transmis cette information? Quand vous dites les soldats qui étaient sur place, c'est ceux que vous ne connaissiez pas qui ont apporté le matériel, ou est-ce qu'il s'agit d'autres soldats? Vous avez repris ensuite la route de Battambang. À votre retour à Battambang, est-ce que vous savez où a été déchargé le matériel? Quand vous dites chez lui, vous parlez de qui? Et quand vous avez laissé le véhicule chez Tanim, est-ce que vous savez si Tanim était présent?
Est-ce que vous l'avez vu ou est-ce que vous savez s'il était là? Et sans l'avoir vu lui, est-ce que vous avez vu un de ses gardes du corps est-ce que Takai était présent lorsque vous avez déposé le véhicule? Vous a-t-on dit pourquoi il fallait couvrir complètement le véhicule? Et savez-vous pourquoi il ne fallait que personne ne voie dans son matériel? Monsieur le Président, je vous remercie de ces minutes complémentaires et j'en ai terminé. À défaut de pouvoir continuer. ចឹងនៅពេលដែលឡានត្រឡប់មកដល់លោកវិញនៅភ្នំដិននឹងគឺលោកបានឃើញអីវ៉ាន់ពេញនៅក្នុងឡានអាហ្សេអឹមហ្សេរបស់លោកនឹងតើអញ្ចឹងមែនទេបាទបាទចឹងក្នុងចន្លោះពី 3:00 ដល់ 3:30 នៅថ្ងៃនោះបាន
Lok hai nung nap bin nap saint tiết, đem mình mua sâm hai nung mua peanung, ban krup krong, lan nô vinh hai ban pil lưng hai tay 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 Akun luk sak sai. I'm sorry, I didn't want to interrupt you. Chao kram fan so pay to luk thien khnyom mon chao rom khan te. Luk thien luk chao kram ton bak microphone. Prahal chea yeung trou rong cham cham chong rom lak dol phie ki tha som apnit me email khue me thvi nuon chea ban banchun email thmey thmey prahal chea maung 14 nati sna som thvue sakdai santhan rua dak samna hai dambei oy phie ki triem khluon dambei nung chlai top te nung samna ni អង្គជំនះអរគុណលោកសាក់សីការស្ដាប់សេចក្តីកម្មរបស់លោកក្នុងឋានៈជាសាក់សីរហូតដល់ពេលនេះដល់ទីបញ្ចប់ហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតឡាការសម្រាប់ជំនួយបុគ្គលិកអង្គភាពគាំពារសាក់សីអ្នកជំនាញជូនលោកសាក់សីវិលត្រឡប់ទៅវិញអង្គជំនះប្រកាសសម្រាប់20នាទីគិតចាប់តាំងពីនេះតទៅ